Yaa obboleeyyan koo waa isinii dhama kan na dhageessanii hundi ilmaan namaa karaa tokko jira bareedaan sharrisaan amrii rabbii dhufnaan arrabni cadhisaa guyyaa haadhaaf abbaa namarraa baasanii guyyaa carqii tokkoon gannama baasanii hin dhufan maleeykaan tagandaa lamaanii si gaafatu takkuma takkaanii jawaabni kee maalii guyyaa gaafasanii deebiin kan keen jiru guyyaa gaafasanii yoo kheyrii dalaydee achi si fidanii gurfaa jannataati yoo kheyriin dalannee ibidda si waddu akkuma qoraanii yaa rabbi nu baasii cinqaa mana sanii bofa tokko jira bofni nama nyaatu ka arrabni isaa barbada fakkaatu yaa rabbi nu godhi warra inni nyaatu jawwee fi kaajibbuun achumaa jiranii ka guddinni isaa sardi daagayanii yaa rabbi nu baasii cinqaa mana sanii kana qofaa miti cinqaan qabrii keessa namni qabrii seenee gab ol deebii waajjira namni qabrii seenee ol deebii waajjira ol deebiin hin jiru wallaahi obboleessa ol deebiin hin jiru wallaahi obboleeyti keerii dalagadhu osoo man deemini gabbitee na qabdu guyyaa gaafasanii qabrii si cuufanii si biraa deebanii qabeenya kee biraa kophaa si baasanii maaltu si birmataa guyyaa gaafasanii ibaadaa jabeessi waa takka yaadini addunyaan dhumattuun qalbii sin sobini ani kasiidhaamu of hin dagatini sheexanaaf nafsiyaa jalan deddeemini gara toybaa kottu lakkin sobamini sidhiisa rabbini gara lafaa inni shariika addunyaa salaata godhadhu guyyaa si deemte kan mukuu si baasu jaalallee addunyaa quraana godhadhu guyyaa si deemte kan ragaa si bahu soomanallee soomii ji'a ramadaana azaabni qabriidha wallaahi jabaadha addunyaan takka mee akkamaa taanu guyyaa gaafa sana yoo kheyrii dalaydee wallaahi salphaadha osoon tooyibannee yoo asirraa deemte attataa talaataa guyyaa duutuun beenne moomintiittiya kheyrii dalagadhu jiruu duniyaadha meedaa fi samaadhu guyyaa qiyamaadha gaddiisa arshiitti jalaatti boqadhu guyyaa qiyamaadha gaddiisa arshiitti jalaatti boqadhu moomintiittiya kheyrii dalagadhu jiruu duniyaadha meedaa fi samaadhu guyyaa qiyamaadha gaddiisa arshiitti jalaatti boqadhu guyyaa qiyamaadha gaddiisa arshiitti jalaatti boqadhu guyyaa qiyamaadha gaddiisa arshiitti jalaatti boqadhu.